Rambut sudah gugur, uban sudah bertabur, mata sudah rabun, pipi sudah kendur, gigi sudah gugur. Iya, napilih maro? Iya. Wettutta taddampengka maraja. Wettutta malolo, namoli tenni sampo dipake, sabung biasa. Makkeda, "Wuh, gello gemmani anu, Bu." Berurai. Iya, terurai. Tapi sabaraki narekko narapini 50, 40, mappammula madu taccedde-cedde. Betul tidak? Iya. Makkeda gello gemmani anu, Bu. Wuh, degaga lotoppa. Umur 50, sipalina iya, 60, kurang lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Betul? Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko de kusala parengkalinga diolo bawang. Iya. Malah de dire. Iya, di bokong. Iya. Insya Allah, takziah pada malam ini, tona malampe. Kira-kira mawali matu appasarengngerangeng ri tujunna lebih tak maneng 15 menit, 15 menit, lewat-lewat cedde 2 jam. Anda puas, saya lemas. Insya Allah, de tolo mulangi, loka pakkudi piciceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Amin ya rabbal. Agallo mappakkiro sedding. Seiya, senada, seirama, senandung. Insya Allah. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتاب الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الموت باب وكل الناس داخلها. صدق الله العظيم وبلغ النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Kifatarakkai tanra asyukkurukeng maraja temmaggangka. Alena engkanna tomatoa malebbikkeng riolo alebbiretta maneng, Puang Baso, dalam hal ini Bapak Promo. Kifatarakkai tanra alebbirenna alena tomatoa malebbikkeng, Bapak Imam Desa, aga senna? Kelurahan Bulu Tempe. Ya. Oh. Saya mohon maaf. Selanjutnya, kifatarakkai tanrang alebbirenna alena tomatoa malebbikkeng, Bapak Kelurahan Bulu Tempe yang sedang hadir di tengah-tengah kita. Hadirin dan hadirat, Bapak Ibu jamaah takziah yang sempat hadir pada malam ini. Terlebih riolo millau addampekka maraja yang saya tidak sebutkan namanya satu persatu. Narekko asetta lo lakke-lakke tasseddi-seddi, mengatai bau jama lettu ele. Yang saya hormati, yang saya banggakan, dan insya Allah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nakito pada syukkuru siki maraja temmaggangka lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakarena simata panginringenna nennia apatiroang simatana, nato pada engka siki hadere ri bola acokko-cokkongenna alena tomatoa malebbita Ibu Hajjah Karmawati dalam rangka acara takziah. Engkanna lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomatoa malebbikkeng, selessureng malebbikkeng, tetangga yang kita cintai, peka terhadap keluarga, pengayom dalam rumah tangga, almarhum Bapak Haji Zainuddin bin Sanusi. Mamuare kadiratta ri onronna iwenni, insya Allah simata engke ko tu mancaji paddaraga-raga, pappasabbara, pappammekko ri tujunna keluarga almarhum yang ditinggalkan, terutama alena istri tercinta, iye tellue anakna, selessurenna mabela macawe. Senantiasa kita sabar, tabah, tawakal, dan ikhlas menerima cobaan musibah kematian ini. Insya Allah, mudah-mudahan di balik musibah ini ada hikmah yang Allah berikan kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin jamaah takziah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia topa pappassalama masse lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah, rahmatan lil alamin. Tennyami bawa rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, tetapi Nabi juga sebagai bapak revolusi dunia nomor satu. Makkeda tu panritata, narekko melo'ko salama ri lino, mufolabe alabangengnge matti ri esso kiame'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka laloki maccueriwi salompena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Jamaah takziah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengawali takziah saya pada malam ketiga ini, mari kita sama-sama mengikhlaskan niat Kita sama-sama membacakan surah Al-Fatihah, di mana pahalanya diperuntukkan kepada arwah almarhum Bapak Haji Zainuddin bin Sanusi. Mudah-mudahan arwah almarhum insya Allah mendapat tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simata engke ko tu ditampil Fuang Allah Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sining tomatoa malebbiku engka hadere. Sebelum kupallampe'i taksiaku iye wenni, melo addampekka. Sebenarnya saya masih dalam kondisi sakit. Eppani uleng malasaka. Iya. Tapi karena amanah, mau tidak mau, insya Allah kita jalankan. Olehnya itu, hadirin jamaah takziah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, willau rininnawa decetta sebelum takziah dimulai, yang punya HP tolong dinonaktifkan dulu supaya ceramah kita lancar, kemudian mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iro ceramah takziah narekko lo dilakke-lakke tasseddi-seddi, Bapak Ibu, namo lettuki subuh de to gaga cappuna. Iye. Narekko malampe matu ceramae, takkajaritta, Ustaz, malampeni dipejjaini. Iye. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, kita pakai S3. Aga S3? Santai, serius, dan sukses. Selanjutnya, pakai bahasa aga ki, Bu? Bugis atau Indonesia? Campur-campur. Iye. De to gaga Belanda koe. De to gaga di. Iya, kita campur-campur saja. Iya. Kita mulai. Hadirin jamaah takziah yang dirahmati dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bahasa mengatakan begini, salah satu peristiwa, salah satu masalah, salah satu musibah kaminang nitauri rupa tauwe, iye, kaminang nitauri rupa tauwe, yakni masalah musibah amatengeng. Betul tidak, Ibu? Aduh. Betul, Ibu? Kalau salah wasengngi iye adakku, takkase jaritta konye. Iga lo mate baja? Takkani, loka mitaki. Degaga de, Bu. Tidak ada, Bapak Ibu sekalian. Iya. Namun di balik itu, yang namanya kematian, aja moto mitau ladde. Aja moto mitau ladde ada senga mateng, Bapak Ibu sekalian. Magai, nakarena yetu amatengengnge, butuhki idi tuoe. Betul tidak? Madodong. Betul, Ibu? Iya, tengki cedde kasi. Iya. Butuhki daseng amatengeng. Iya. Pa idi maneng ko nihe, kadang peka maraja. Calon camat manengki koe. Ada se camat, calon mate, calon mayat. Mau tidak mau, di Bu, ikhlas tidak ikhlas. Iya. Narekko poli pattampana mungkare, pengobbina Puang Allah Ta'ala, selamat tinggal rumahku yang cantik. Selamat tinggal istriku yang cantik. Selamat tinggal suamiku yang cantik. Selamat tinggal, iya, kendaraanku yang saya cintai. Pokoknya de gaga. Iya, de gaga. Contoh, taddampengka maraja. Almarhum, iya, Bapak Haji Zainuddin, menurut informasi, massu mammotoro dendi, iya, lo melli susu, iya, di Alfamart atau Alfamidi, iya, koniro, aga senna, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggilnya. Iya. Tappa menurut informasi, langsung mapeddi baro-barona meddu. Iya. Dibawa ke rumah sakit. Lo dipasangi aga senna? Aga koe? Iya. Tidak sempat. Magai sudah menarik napas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya tomatoa malebbiku engka hadere. Iya tu amatengengnge rahasiana Puang Allah Ta'ala. Betul tidak, Ibu? Iya, rahasiana Puang Allah Ta'ala. Iya. Tennia lasa poni tauwe. Tennia lasa. Tapi ajjala tomatoa malebbiku engka hadere. Saya mohon maaf, cerita cedde. Wettukku di rumah sakit 20 hari, iya, matei selessurekku di MAN 2, matei Ibu Dharma, matei Kepala Kantor Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan, Pak Kanwil, mate amureku. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak yang lain. Iya, alhamdulillah, keempat kasi monro cocok-cocok. Iya maneng tomatoa malebbiku engka hadere, usyukkuruka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lanjut. Hadirin jamaah takziah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi maneng koni he, calon camat manekki, calon mate. Iye. Calon mate ki idi tomatoa malebbiku engka hadere. Tetapi loka makkutana, mate bagaimana yang kita kehendaki? Mate pikkoga me dilori, itu amatengengnge tabbage limai. Mate syahe, mate biasa, mate nalla tedong yang lalu-lalu, mati corona, mati sengaja dikoronakan. Itu lo diala ko, Ibu. Yang pertama di, lo manaki pertama, betul? Iya, lo manaki pertama, mati syahid. Ada semate syahe, mate naccappuri deceng, husnul khatimah. Aro. Tapi taddampengekka di, Ibu. Ibu, taddampengekka. Untuk mendapatkan mati syahid tidak semudah yang kita bayangkan. Betul tidak? Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Siladde'ni matu massumpajang millau ri Puang Allah Ta'ala. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Eh Puang, narekko mateka riota tu Puang, puttamaka lalenna suruga. Husnul khatimah. Tapi kadang-kadang illau duatta belum diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malotong lindo suju, mabbekka uttue suju, millau ri Puang Allah Ta'ala. Ye, tetapi doa itu belum diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Jawabannya kembali kepada Bapak dan Ibu sekalian. Iya tomatoa malebbiku engka hadere. Siladde'ni matu massumpajang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina, iye. Milloni ro, eh Puang, tarengnga atuo-tuongeng akessingeng ri lino. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kurang apa sih saya untuk kamu? Rumahmu besar, fasilitas rumah lengkap. Iye. Tetapi kadang-kadang kita lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo ngerampasi ri tomatoae. Ako mannasui, aga senna, timpo ico. Nabarung, oh. Mabbaru diase, maggempu dihawa, mettu tu dihawa. Iye, taddampengka maraja. Tetapi sekarang, cauki mannasu kompor, cucukkan listrik. Itu pun kadang-kadang kita mengatakan, "Baiti nari, rumahku bagaikan neraka bagiku." Betul tidak? Betul. Iye. De nakkeda baiti, iye, jannati. Rumahku adalah surgaku, de napakkoro. Iye. Kita lalui dulu ini. Kemudian kita minta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh Puang, tarettokka akessingeng atuo-tuongeng di ahera." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Belum seimbang yang kamu pinta dan yang kamu kerjakan." Masa sumpajakki matu 5 menit, 5 menit saja, Bu. Iye, itu sudah khusyuk dan khudu. Iye. Siaga roko 5 menit kali 5? 25 menit deh. Siaga wettu narekki Puang Allah Ta'ala? Siaga wettu? Coba bayangkan, Bapak Ibu sekalian. Itu pun kita lalaikan. Zikir, tahlil, tahmid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mila doa matu mapperi-peri. Ini bapuang, lakon parenga-renga de mulo jena. Mappakkoro, Bu. Iye. Jamaah. Oh, jamaah. Deka cakkaruddu tu? Tambah? Tambah. Iya. Iya, tomatoa malebbiku engka hadir. Wa fil akhirati hasanah. Tarettonga akessingeng atuo-tuongeng di akhirat. Cuman masalahnya sekarang mappakehe. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'ul mayyitu salasa." Aro? Narekko to mate, tomatoa malebbiku engka hadir, tellu bawang maccueriki. Cedde ladde, tellu, tellu bawang. Iye. Essonana dilemmoi almarhum. Puang. Essona gero? Selasa? Selasa yang lalu. Iye. Tellu maccueri almarhum. Ditemu tu. Iye. Yang pertama ahluhu, keluargana. Weh, alhamdulillah. To mopo iye mate. Maekoro to mopo, de'na galaki bola. Penno, penno, penno. Lettusiki di kuburu'e. Muhammad tauwe egapa. Iye. Tanre almarhum to gello, tomatoa malebbiku engka hadir. Ringan tangan, sering membantu keluarga. Meningnge to ja, degaga lollokka, tomatoa malebbiku engka hadir. Yatba'ul mayyitu salasa. Narekko to mate tellu maccueriki. Yang pertama ahlu, keluargata. Keluargata mabela macawe. Yang kedua, wa maluhu, waramparatta. Tetapi makkeda Nabitta, isnan yarji'ani. Iye, lisu maneng iro dua. Iye. Wa yabqa wahidun, ceddi bawang monro. Agaro monro, Bu? Wa yabqa wahidun amalu, amala'ta mi bawang de siparaga-raga. Iye. Degaga ditimang oro Puang Allah Ta'ala, sangadinna amala mi bawang. Betul? Iya. Kita lihat satu. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'ul mayyitu salasa, ahluhu, keluargata." Taddampengka maraja di, Bu, Pak. Namuni maga sipojinna antara suami dan istri. Istri sipuji lokka indo anakna, taddampengakka. Narekko engka mate salah seddinna, mate biasa, mate misalnya indo anakna atau lakkainna, taddampengakka, iro pappujitta hanya sebatas itu saja. Betul tidak? Betul, Ibu? Iye. De topa nengka wangkalinga to mate di Bone, mate lakkainna, makkedino na, "Pak Imam, Pak Imam, paggenne dua kuburu, Pak Imam." Makkeloki maga, Bu, loka mabbenniangi ettana, pitungngesso pitumpenni lalenna kuburu'na. Engka mo, Bu? Kamo? Degaga. Jangankan 7 hari 7 malam, tellungesso bawang mitauki. Jangankan tellungesso, sesso mi bawang mitauki. Jangankan sesso, kempi maya dalam kamarae, mitauni tama. Betul? Betul, Ibu? Iye, mitauni tama. Makanya mulianya seseorang itu selagi masih ada nyawa di kandung badan. Betul? Ko degaga nyawata, taddampengka maraja, masempo ellinna lure na idi. Misalnya walaki contoh, engka selessureng elo botting dilamar 1 miliar. Tappa mati baja. Iye. Tajuju se itu mateta iye. Loki pasae. Iga lo mellihe maya. Iye. Loka balu i, bia, wettunna engka nyawana 1 miliar makko loka balu 100 sebbu. Makkeda pabbalu bale. Wih, tikasi na medde mayanu. Ti medde. Ko degaga pe na sele lure sidoko. De to gaga lo. Betul, Ibu? Betul. Iye. Iya to malebbi ko degaga hargana. Iye. Makanya ada dua, iye, fungsi manusia dalam kehidupan sehari-hari. Yakni yang pertama ada namanya roh, nyawa. Iye. Makanya iyana to malebbi kan kada diparakai nyawae. Iye. Magai fungsinya, iyana matu lisu lelesa Puang Allah Ta'ala. Makkeda Imam Syafi'iyah, iye, narekko mate rupa tauwe, tacceddi rupa tau, tabbage telluni watakkalena. Pertama, tulang belulang kita ini bersatu dengan tanah. Iya kebutuhta masseddi lokko ri tanae. Yang kedua, daging-daging empuk yang kita elus setiap hari, setiap malam, narekko to mate, santapan para binatang-binatang yang ada dalam kubur. Aro? Yang ketiga, iya dulu diperke, nyawa atau roh kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman masalahnya sekarang, jasmanitta bawa diparakai. Banyak orang cantik, molek, iya, naparakai balena. Iya. Lo idi, Ibu, Ibu. Loki magello-gello cedde, iya, abbedda-beddaki, sekurang-kurangnya bedak pipa nomor 4. Betul? Iya. Kalau mau cantik lagi, lihat, oh, mau cantik, dia pun cantik, ambil dencu. Iye. Iro mere dencu makko mega ladde. Isabella. Iye. Mega, mega. Iye. Jangan lupa untuk manaki. Iya. Ini makanan-makanan rohani kita yang sehari-hari. Iye. Mapeddi eppongnge, elliki oba. Mapeddi isitta, elliki oba. Iye. Mapeddi matatta, elliki kacamata. Semuanya itu kita tinggalkan di dunia. Degaga teman-teman lebih yang kehadere. Betul tidak? Tetapi menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, roh, yakni nyawata matti, lele lisu ri pangalasena Puang Allah Ta'ala. Apa makanan roh? Antara lain tasbih, tahlil, hablum minallah, sumpajang, puasa, haji, dan lain-lain. Iya manenna matu mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman saya pa, mega selessuretta, nasia-siaka dasa sumpajang. Iye. De nasa sumpajang lewat waktu begitu saja. Tapi sinampe pi dibahas ku wettu iye. Iye, tomatoa malebbikeng kade, paling-paling makkedi bawang lakketta. Oh, makna, iye. Sininna dosa-dosamu waddampengeng maneng ko di makna, onrono di lalenna kuburu'mu salama lino lettu ahera. Ya loka lisu ping mari bula batukku. Betul tidak? Degaga tomatoa malebbikeng hadere. Degaga. Iye. Mustahil loki manroangi lalenna kuburu'e. Iye. Hadirin jamaah takziah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa maluhu, waramparatta. Di, iye. Sekaya-kayanya seseorang, De topa gaga wangkalinga to mate i Bone. Makkeda magi Ustaz, dipasilemmekangngi silong oto Pantherna. Engka mo, Bu? Engka? Degaga de. Degaga. Ako engka tapidangnga mabbettaki lo kekkei. Abo to Panther ero? Iye. Degaga. Iye, tomatoa malebbiki engka hadere. Degaga, tomatoa malebbiki engka hadere. Jamaah takziah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Luqmanul Hakim pernah berkata sibawa anak gurunna, aga naseng, "Ya bunayya, hai anakku." Anak gurunna ye. "Inna dunya bahrun amikun." Pahangngi di anak, majeppuni we lino, bare tasi maluanna malamung. "Wa qad ghuriqa fiha nasun kasir," mega ladde matu to telleng di lino karena gellona lino. Betul tidak? Betul, Ibu? Mega to telleng karena gellona lino. Iye. Magello bolae, mattingka, tapi titise masiji'na. Imam berjamaah koro paling-paling hanya imam, makmum dua, iye, anaknya satu, istrinya satu. Bawa ro malebbiki engka hadere. Kemana yang lainnya? Makanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, pernah mengatakan begini, iro naseng lino, anu mappakalonto-lonto, mappakase-wase lino. Iya. Makanya tomatoa malebbiki engka hadere, taddampengka maraja di. Ko sale matu bie, taprotes ka. Ako mabbicara lino ki, mellang matae. Betul tidak? Ako akhirat dicerita, ima ceramah koro, Pak Sena, biasa-biasa dolo jokka. Iya, Pak, biasa-biasa mo. Iya. Iya rupa tau, tomatoa malebbiki engka hadere. Namun di balik itu, ako lino dirampe, mellang matae. Elei, iya. Tuda-tudaki di lege-lege dolo bolae. Iya. Tappa engka pengumumanna Pak Camat, makkeda Pak Camat, "Perhatian, perhatian, seluruh warga Pasar Sentral, sebentar malam akan diadakan pertandingan domino di kantor camat." Mellang mata mappakko. Jolo-jolo na, pabiccuki jolo suarana TV-mu na. Kuangkalinga pertandingan terus. Wah, anu ta, pertandingan domino. Iya. Dengan juara pertama mendapatkan TV 50 inci. Juara kedua, yakni mesin jahit Singer. Juara ketiga, lampu strongking. Lampu strongking nomor tellu. Iya. Tetapi narekko akhirat, magi tomatoa malebbiki, takko no di masiji masa sumpajang subuh, palampe-lampe pengoppuno Pak Imam. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a. Makkediati, "Itu Pak Imam kono-kono Pak cecengeng." Mamale sabbi, iye, temmale inna atainaka. Temmale inna atainaka, na to magatti pura, de pura masessa, de pura masterika, de pura massering. Betul tidak, Ibu? Iya, harus begitu. Iya. Iya, tomatoa malebbiki engka hadere. Ako lino dicerita, oh, degaga cauta. Iya, magai, makkeda pengumumanna masiji e, akhirat si. Perhatian, perhatian, seluruh jamaah masjid, agar masjid kita bagus, indah dipandang mata. Elo asa sembah siki cedde jolo, karena loki makkabu manara. Makkedai matu jamaah, "Iro Pak Imam, ako menre sumbangan, sumbangan, sumbangan." Laba cellengangnge, talena depa nakena sumbang. Iye. Tanya Pak Imam ko bahasa, Pak Imam anu, iye. Iye. Sebentar malam di hotel wisata, kita kedatangan salah satu artis kondang, Inul Daratista, iya, Peter Pan ungu, coklat hijau daun, dengan karcis 50.000 per kepala. Nappi tette 4, cappuni karcis e. Lempi melita cappuni. Teli-teli Puang Allah Ta'ala, wih, atakku kasi. Ako neraka, lino. Nomor suli nalito, tapi saya pa. Narekko ahera, 1000 rupiah kape-kape topa wirinna. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin jamaah takziah yang dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisu maneng iro, lisu maneng. Iye. Jadi palampero, jadi palampe. Wa yabqa wahidun. Ceddi bang monro nero siparaga-raga to mate. Pada-padanna Haji Zainuddin bin Sanusi. Wa yabqa wahidun amalu, amala'ta mi bawang. Amala mi bawang, itillele ri pammasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye tomatoa malebbiki engkare. Makanya narampi Puang Allah Ta'ala, allazi khalaqal mauta. Puang Allah Ta'ala pancaji amatengengnge. Iye, magi dolo nakkeda Puang Allah Ta'ala amatengengnge napancaji dolo. Iye. Al hayata, kemudian Puang Allah Ta'ala pancajiwi atuo-tuongengnge. Taddampengekka. Napancaji Puang Allah Ta'ala amatengengnge, Bu, iye. Naloraki marengngerang lao ri alena. Iye. Makkeda mate anu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini berasal, iye, pole koki Puang Allah Ta'ala, kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana istarji, palisu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye tomatoa malebbiki engkare. Wal hayata, Puang Allah Ta'ala pancaji atuo-tuongengnge. Magi napancaji Puang Allah Ta'ala atuo-tuongengnge, Bu? Iye, puraki tu majjanci. Puraki majjanci. Alastu birabbikum. Aro, qalu bala walakin haqqat, aga senna, makkeda Puang Allah Ta'ala, qalu bala syahidna. Upancaji ku Senal. Iga lo musompa, makkeda idi ku sompa, Puang, syahidna, idi ku sompa. Aro. Tetapi setelah kita hidup di dunia, banyak ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega selessuretta, aduh, kasina. Lino ba lino, lino, lalu nabokori ahera. Ini sebenarnya tidak konsekuensi dengan keadaan, dengan waktu di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan demikian. Makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, ahsanu amala. Iye, dega tu natangnga Puang Allah Ta'ala, Bu. De natangngai rupatta. Makkeda cantik pa yanu, ganteng pa yanu, sugi pa yanu, iye, pangka ta yanu, matanre pangkana. Tanyuni tu Puang Allah Ta'ala. Ahsanu amala. Amala-amala taba makessingi ni tu Puang Allah Ta'ala. Berarti dega ditillele pammasei Puang Allah Ta'ala, sangadinna amala mi bawang. Betul, Ibu? Betul, iya. Jamaah takziah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta Ustaz Junaid, selessureng, selessureng, oh selessureng. Sebelum muselena sellino selessureng, pegena segogoso'mu. Ada segogoso', Bu? Gosok-gosok mettoni pigo amala. Iye. Selessureng pege langka'mu. Ada selangka laku-lakukangngi pigau'i deceng. Aro. Bokong, selessureng pege bokongmu. Abbukku-bukku mettono pigo sumpajang. Magai sikoco-kocoan tau di lino, sisekke-sekke no matu di ahera. Degaga sereng amala, Bapak Ibu sekalian. Degaga sereng amala. Ko idi makkabu ibu, makanya ibu-ibu taddampengekka. Ko lolokko bapakna majjuma, iye, jatuh ketinggalan. Pak, engka duiku 10 sebbu, putamaka to kami siji e. Iye. Magi tomatoa malebbiki kehare, idi maturuntu pahalana tanya bapakna. Iye. Ko bapakna matu mabbere 10 sebbu, ale tomni runtu, idi dega diruntu, tomatoa malebbiki kehare. Jamaah takziah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, engkelle ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Haji Zainuddin bin Sanusi, degaga tina ti. Betul, Ibu? Ibu, degaga tina ti. Iya, iya, iga pe tina ti, tina matotu na ti. Betul? Ko magello sumpajanna, magelloi hajjinna, magelloi puasana, magello sekke'na waramparanna, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Salamun tibtum fadkhuluha khalidin." Asalamakeng pamupunnai, apaccingeng pamupunnai, uttama'ni mai lalenna suruga pammaseku, tomatoa malebbi kengkada. Jamaah, Oh, jamaah. Malampeni? Ah, tambah cedde. Sebenarnya mappakkuhe. Iya. Secara tidak kita sadari, Ibu, Ibu, secara kita tidak sadari, nakaridi kita Puang Allah Ta'ala. Tennia ba idi macam makkaridi. Ada sekaridi waja taccedde-cedde, mappammula sinru lettu bola batu dikaridi makkokkonye. Iya. Sesungguhnya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nakaridi kita tidak sadari diri kita sendiri. Maka timbul yang namanya 6R. Tangkalingai. Pertama, rambut sudah gugur. Uban sudah bertabur, mata sudah rabun, pipi sudah kendur, gigi sudah gugur. Iya, napilih maro? Iya. Wettutta taddampengka maraja. Wettutta malolo, namori tenni sampo dipake, sampo biasa. Makkeda, "Wuh, gello pegemmani anu, Bu." Berurai. Iya, terurai. Tapi sabaraki narekko narapini 50, 40, mappammula madu taccedde-cedde. Betul tidak? Iya. Makkeda gello pegemmani anu, Bu. Wuh, degaga lotoppa. Umur 50, sipalina iya, 60, kurang lebih. Mapute manenni gemmekku. Betul? Iya.